Святослав Вакарчук во Львове спел песню на крымско-татарском. Солист группы «Океан Эльзы» со своим учеником из телешоу «Голос страны» Эскендером Ислямовым исполнил песню «Обними» на крымско-татарском языке. Это было обещание Вакарчука, данное Эскендеру во время шоу. Концерт, на котором была спета песня, входит в двухлетнее мировое турне в поддержку студийного альбома «Без границ», которое началось бесплатным концертом в Мариуполе.